Kas sa teadsid, et Škoda valikus on nüüd ka edevam kupee Enyaq, mida pakutakse ka kõige sportlikumas RS-versioonis? Ja pealekauba on tegemist läbi aegade kõige võimsama Škodaga, mis saavutanud ka maailmarekordi driftimises. Sarnaselt tavalisele Enyaqile ei karju ka kupee Enyaq kilomeetrite kaugusele. Vaadake mind, ma olen elektriline. See näeb lihtsalt välja nagu üks tavaline, elegantne Škoda. Aga see on nüüd veel edevam tänu sellele, et sellel on kupeelik katusejoon. Ja edvistamine ei lõppe veel ainult siin. Nimelt on see RS-varustuses, ehk siis sa leiad siit külje pealt RS-i logod. Esimeselt kaitseraualt leiad sellised 3-arulised elemendid, mitte 2-arulised, nii nagu Sportline'il. Ja tagaosast leiad sa veel ühe elkurriba. Ja see ei ole veel kõike. Nimelt on ka sellel autol valgustatud radiaatorivõre, mis on pimedas veel eriti edev, aga seda on võimalik saada ka teistele Enyaqidele. Škoda kõige tugevamateks külgedeks on eluaeg olnud ruumikus, praktilisus ja nutikad lahendused. Ja siinkohal ei ole ka kupee Enyaq erand, olgugi et see auto jagab täpselt sama tehnikat nagu Volkswagen ID5 ja Audi Q4 Sportback, on Škoda nendest kõige suurem ja samas ka kõige praktilisem. Pagasiruumi mahuks öeldakse 570 liitrit, ehk siis 20–30 liitrit rohkem kui sõsaratel. Ja tegelikult ka, kui siia nüüd vaadata, siis see pagasiruum on üsna praktiline. Küll vajab harjumist näiteks see, et haagise konksu lüliti on siin tagapeidus ja kui sul on pagasiruumis hästi palju asju, siis ei pruugi see sinna lülitini ligi pääseda. Ja nutikatest lahendustest. Siin on erinevad võrgulahendused, mida saad siia juurde osta. Ja loomulikult ei puudu ka see jääkraabits, mis on tagaluugi küljes ja muide see on ka veel suurendusklaas. Ja loomulikult on ka esiuste sisse võimalik peita näiteks lumehari või vihmavari. Ja teatavasti käib elektriautoga kaasas üks korralik juhtmemajandus ja tavaliselt ei ole neid kuskile panna. Aga Enyaqil on siin pagasiruumi põhjal nii palju ruumi, et sa saad kõik oma laadimiskaablid siia alla panna ja lisaks jääb veel ruumi üle ka. Enyaq Coupé RS arendab 220 kilovatti. See omab 4-ratta vedu ja 77 kilovatt-tunnist kasutatava mahuga akupakki. Kellel aga tundub, et RS-il võimu liiga palju, siis seda kupeed pakutakse ka tagasihoidlikumas kastmes, tagaveo ja väiksema akupakiga. Ka kupee Enyaqiga sõites tunned, et tegemist on raske autoga ja eriti hästi saad sa aru, kuidas seda raskust üritatakse peita, on see, kui sa sõidad näiteks üle teekünnise, siis auto kipub natukene õõtsuma, aga ikkagi see vedrustus on jäigemaks häälestatud ja kiiremini kurvidesse minnes, siis on aru saada, et sellel autol on stabilisaatori vardad üsna pehmed ja kere kaldumised on ikkagi märgatavad. Aga see ei tähendaks, et see auto kuidagi käest läheks, vastupidi, püsib tegelikult üsnagi hästi vastu maad. Roolisüsteem on tegelikult sellise tänavaauto kohta üpris hästi häälestatud ja ikkagi mingisugune arusaam on olemas, mida esimesed rattad teevad. Aga peaks mainima, et Octavia RS-il on see rool vähem summutatud. Aga samas on tegelikult sellel autol minekut küllaga. 0–100 on 6,5 sekundit ja kuna see auto on niivõrd suur ja vaikne, siis see tegelikult väga siin rooli taga sellist kiirendust ei tajugi. Ka siin tagaistmel on ruumi parajalt, põlveruumi on küllaga ja jalad saan isegi esimeste istmete alla panna. Pearuumiga on nüüd niimoodi, et kui ma täitsa sirgelt olen, siis mul on kukal vastu lage. Aga kui ma natukene ettepoole ennast kallutan, siis on ruumi küllaga ja samamoodi ka külgepidi. Isegi see suur klaasist katus ei võta pearuumi ära. Tegelikult see annab isegi juurde, kuna sellele ette ei käi ühtegi ruloode. Aga istumisasend on elektriautole omane. Ehk siis kuna akupakk on põranda sees, siis sul on jalad natukene kõrgemal ja sa istud kükakil. Aga samas istmepõhi on pikk ja sa tunned ennast siin mugavalt. Isegi käetugi on siin mõistlik ja täpselt selline, et minu küünarnukk ei jää topsihoidjatesse, nii nagu tavaliselt Volkswageni grupi autodel see on. Ja kuna siin on silepõrand, siis on Škodale omaselt jälle üks nutikas lahendus. Nimelt siin põrandal on selline laegas, kuhu ma saan panna kõik need asjad, mida ma taskus ei taha kanda. Ja kui siin peaks olema 3 reisijat, siis ma saan selle laeka siit väga lihtsalt välja tõsta.
ja materjalide osakonnas on enamasti ikkagi kõva plastik, mis näeb visuaalselt tegelikult hea välja. Üldjoontes on kupee ja tavalise ENIAC-i juhi koht täpselt samasugune. Lihtsalt võib-olla natuke materjalide erinevust, kuna siin on tegemist RS-mudeliga, et siis on justkui nagu süsinik just liistud, mis tegelikult ei ole nii. Ja istmed on ka samuti sportlikumad, väga mugavad. Rool on uhkem, sportlikum ja millegipärast on mul nina ees lavermust liist, mis peegeldab vastu teinekord päikesevalgust. Miks see seal on, seda ma ei tea, aga ega see kõige parem välja ka ei näe. Materjalide valik on ikkagi enamasti selline pehme plastmassi ja natuke kõvemat plastmassi, aga visuaalselt jällegi kõik näeb hea välja. Suur puutetundlik ekraan, mis jällegi ei ole kõige mugavama tarkvaraga, aga Škoda on leidnud parema lahenduse kui Volkswagen. Seega on siin alati näiteks istmesoojenduse nupud või siis kliimapaneeli nupud alumises servas olemas. Lisaks on ka siin mõned füüsilised nupud olemas, et saaksid näiteks tagaklaasi soojenduse loogiliselt ja lihtsalt käima panna. Keskkonsoolis on nutikad lahendused topsihoidjale, juhtmevaba laadija, mis samuti vajab tegelikult väga täpset telefoni asetust. Kui sa paned telefoni natukene valesti sinna, siis see ei pruugi üldse su telefoni laadidagi. Helisüsteem on Kantonilt, mis on vägagi hea heliga ja siis on veel väike näidikute paneel, mis ei jää ka rooli taha peitu. Rahulikult sõites on ENIAC üsnagi mugav, üldjoontes vaikne, hea nähtavusega ja võib-olla mõnel inimesel on natukene harjumatu selle auto gabariidid, kuna nina vajub alla ja sa ei näe kapoti nurkasid. Peeglid on suured, sinna taha midagi varju ei jää ja A-piilar on üsna jäme, teinekord võib sinna taha midagi peitu jääda. Elektroonilised juhiabilised töötavad kõik vaikselt ja need ei aja närvi sind. Vahest arvan muidugi see veojukontroll on võib-olla natukene liiga aktiivne. Ja kui sa tahad selle autoga natukene mängulisemalt sõita, siis on võimalik lülitada stabiilsusprogramme sportasendisse ja siis sa saad natukene rohkem näiteks külge ees sõita. Ja teatavasti on selle autoga ka külge ees sõitmise maailmarekord ja mitte ainult elektriautode seas. Tootja sõnul peaks auto tarbima 100 kilomeetrile 17,8 kilovatt-tundi, aga talvel sõites sain mina keskmiseks energiakuluks 26 kilovatt-tundi 100 kilomeetri kohta, mis tähendab seda, et kui tootja lubab akutäiega kuni 504 kilomeetrit sõita, siis arvutuslikult meie saime 324 kilomeetrit ühe akutäiega. Kupee ENIAC hinnad algavad 52 000 eurost. Kui sa tahad saada sellist RS-versiooni sellest, siis sa peaksid arvestama juba 66 000 euroga ja selline proovisõiduauto maksab üle 70 000 euro. Kupee ENIAC on väga nägus ja praktiline elektriauto, mis pakub ka pisut mängulist sõiduemotsiooni.